May power sa labod Kapampangan. Ito kung yan kining Abes Farm king magalang king kabitisa na ning bundok kalayan At itingin kaya katamong kadinalan ana mapulot walong Tagalugan video. Pag-umpisan ko na ing mumunang dili makasampe. Kung muna itang malan na makasampe po tamura na ano. Ing mas manawi ng Kapampangan makasable medyo manunging makasampe Yung kadua Misapawan panay tayong daramdaman hanggang ako daramdaman kayong gagamitan kayo ng misan dapat ing isipan kong katulid na kayong Kapampangan may saul o masaul yung katlo may pigil mayip na mo may pigil yung itandarayan ng sugat na ano ing mas manayo ng Kapampangan may ampat ing kapat pangil katilos na pangil ni nga sungay niya ano ing pangil Tagalugan yan mas manayo nyo kayong Kapampangan ing patsit kalima may punit Tagalugan niya naman ing mas manayo ng Kapampangan may gisi o kaya may pirat ini panay tayong daramdaman nga mano magtampo magtampuya kanya na ano mas manayo ng Kapampangan tumabog ing kapito nga mano pakawalan muna pakawalan yan kasal mo ano ing isipan ko mas manayo ng Kapampangan bubulos ing taulindili sapot lahi may sapot na ning babaguan ano wari sapot Tagalog yan ing mas manayo ng Kapampangan agi ito itanamo patse Kapampangan tamo takakalingon di pang Kapampangan tamo dagak tamo nga anak dagak katamo nga po tala pa naglugan Kapampangan tala banting pa yan dagol lang Kapampangan sige dakala salamat with Tamongan.